Et si la plus cruelle des punitions était d'aimer sans pouvoir parler? Et si la beauté devenait un piège, si parfait qu'on s'y perdait soi-même? Écho était une nymphe des montagnes, fille de l'air et de la parole, née du vent et de la voix, selon les anciens poètes. Bavarde, rieuse, charmeuse, elle aimait raconter les histoires des dieux, jusqu'au jour où elle en raconta une de trop. Car Héra, la reine de l'Olympe, l'a surpris à détourner son attention pendant que Zeus, son époux volage, s'échappait vers d'autres bras. Folle de rage, Héra la maudit. « Tu parleras encore, mais seulement pour répéter les mots des autres. » Ainsi, la voix d'Écho devint prisonnière de la parole d'autrui, et son silence devint son fardeau. Un jour, dans la forêt de Thespie, elle croisa Narcisse. Fils du dieu du fleuve Céphise et de la nymphe Lyriopée, il avait été prévenu par l'oracle. Il vivra longtemps, à condition de ne jamais se connaître. Mais la prophétie allait s'accomplir. Narcisse, d'une beauté si pure que même les dieux s'y troublaient, se reflétait dans chaque regard sans jamais en aimer aucun. Écho le suivit entre les arbres, tremblante d'amour. Elle voulut lui parler, mais sa malédiction la trahit. Elle répéta ses mots, ses soupirs, son nom. « Qui est là ?» dit Narcisse. « Là !» répondit Écho. « Viens, viens !» Quand elle se jeta dans ses bras, il la repoussa, et elle s'enfuit, le cœur brisé, jusqu'à se dissoudre dans la roche. Son corps disparut, mais sa voix survécut faible, lointaine, éternelle. Quant à Narcisse, un jour, il s'agenouilla près d'une source claire. Il vit son reflet et tomba amoureux de lui-même. Il voulut s'approcher, l'eau vibra, l'image se brisa. Il resta là, figé, consumé par sa propre passion. Quand les dieux eurent pitié, ils le changèrent en fleur blanche et douce, penchée au-dessus de l'eau, comme un souvenir. Et depuis, dans les montagnes où la voix répond encore, c'est Écho qu'on entend murmurer son nom, à celui qu'elle aime, à jamais hors d'atteinte.